Dzień dobry Państwu. Miasto Wejherowo, duchowa stolica Kaszub, w pełni zasługuje na to, żeby być upamiętniane i promowane w piosence. Dlatego też Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie wraz z Miejską Publiczną Biblioteką imienia Aleksandra Majkowskiego, również w tym mieście, podjęły temat organizacji konkursu na piosenkę o Wejherowie. Konkurs organizowany jest w dwóch etapach. Pierwszy etap organizuje Miejska Biblioteka Publiczna w Wejherowie i polega on na tworzeniu tekstów. Ta część konkursu przebiega pod patronatem prezydenta miasta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta. Drugim etapem jest konkurs kompozytorski, który organizowany jest przez muzeum pod patronatem starosty wejherowskiego Gabrieli Lisius. Dzisiaj rozstrzygamy konkurs kompozytorski. Nad 9 pracami, które spłynęły z całej Polski drogą elektroniczną, pochyliło się jury w składzie pani Aleksandra Janus, Tomasz Fopke i Anna Wrocławska-Musiałczyk jako przewodnicząca komisji. Miałam olbrzymią przyjemność przewodniczyć komisji jurorskiej drugiego ogólnopolskiego konkursu kompozytorskiego na piosenkę o Wejherowie. Tak jak pan dyrektor wspomniał, przysłano 9 prac, z których 5 zostało wyłonionych i zostało nagrodzonych przez nas. Komisja jurorska oceniała następujące kryteria. Przede wszystkim wartość oryginalną przysłanych piosenek, podejście kompozytorów do warstwy tekstowej, to jak kreowali, tworzyli linię melodyczną w stosunku do tekstu, jak radzili sobie z tak zwaną prozodią słowa, czyli z akcentacją, to jakie dobierali inne elementy muzyczne, takie jak harmonika, rytmika, no i ogólny wyraz stylistyczny, ogólny pomysł na piosenkę. Napisanie piosenki tak naprawdę nie jest wcale takie łatwe, bo wydawać by się mogło, że jest to tylko i wyłącznie linia melodyczna, którą trzeba gdzieś tam skomponować do istniejącego już tekstu. Ale tak naprawdę czasem skomponowanie czegoś bardziej zawiłego jest o wiele łatwiejsze dla kompozytora niż właśnie napisanie takiej piosenki, jeszcze z tekstem, który został tutaj uczestnikom konkursu narzucony, więc tym bardziej się cieszymy, że uczestnicy ci zdeklarowali chęć udziału w konkursie, że się odważyli przysłać swoje prace i mamy nadzieję, że te utwory, które opublikujemy, będą z korzyścią dla Państwa wykorzystane, że Państwo sięgniecie po nie, że mam nadzieję też, że zagoszczą one w repertuarze dziecięcym, chóralnym, bo są wartościowe i na to zasługują. Gratulujemy wszystkim nagrodzonym uczestnikom konkursu, wszystkim tym, którzy zdecydowali się i odważyli się napisać swoje piosenki i przysłać do nas. Zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie do tego, żeby w kolejnej edycji wzięli udział i spróbowali swoich sił ze swoją wyobraźnią muzyczną i kreatywnością. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim uczestnikom tegorocznej drugiej edycji ogólnopolskiego konkursu kompozytorskiego na skomponowanie muzyki do tekstów piosenek o Wejherowie. Teksty te zostały nagrodzone w pierwszej części konkursu. W tej chwili wybraliśmy grono nagrodzonych i wyróżnionych w drugiej części. Bardzo dziękuję wszystkim za udział. Dziękuję też gronu sędziowskiemu i wszystkim zaangażowanym w jego organizację. Wyróżnienie w wysokości 300 zł otrzymują pan Wiesław Tyszer z Wejherowa, godło Olgerspieler za kompozycję do tekstu Jerzego Kozerskiego pod tytułem Wejherowski wietrzyk oraz pan Piotr Orliński z Poznania, godło RT2WS9 za muzykę do słów Jerzego Kozerskiego Wejherowski wietrzyk. Trzecie miejsce trafi do Filipa Cieszyńskiego z Gniewu, godło Emblema za utwór do słów Krzysztofa Szkurłatowskiego pod nazwą Miasto z duszą. Drugie miejsce otrzymuje pani Anna Barszcz z Gdańska, godło Brego, za muzykę do słów Jerzego Kozerskiego pod tytułem Hej Wietrzyku. I pierwsze miejsce, nagroda główna,
Otrzymuje ją pani Magdalena Garbecka z Elbląga, godło Zefirek, za utwór pod tytułem Wejherowski wietrzyk do słów Jerzego Kozyrskiego. Serdecznie gratuluję wszystkim nagrodzonym i wraz z prezydentem miasta Wejherowa, Krzysztofem Hildebrandtem, zachęcam do jak najczęstszego korzystania z owoców tego konkursu i zapraszamy do udziału w kolejnych edycjach. Szanowni Państwo, korzystając z okazji, że jesteśmy na Kaszubach, a też z okazji zbliżających się świąt i Nowego Roku, chciałabym złożyć Państwu życzenia po kaszubsku. Všetčigue belnego, wielno zdrowia, miłete zgłede na błędę. Niech szczęście Wam towarzy krok w krok na ten nowy rok.